wazifumu ndifuna ndingothula ndimanga zokhuzana ndi mayi uyu. Mayi ameneyu dzana wabeledwa. Mayiyu amapanga za InDrive komanso Uber. Ndanakweza anthu okuba. Zotsatira zake anthu aja anambera. Koma mu nthawi imene amambera, chikondi chimene anaonetsa mayi ameneyu, khalidwe limene anaonetsa mayi ameneyu ndi limene landipangitsa video imeneyi. Mayi ameneyu adalumikizana ndi akubawo ngati akwadziwa, ngati ali mu chikondi, ngati akupanga acting, koma anthu aja amambera. Ndipo anambera mpaka anamusiya ali moyo. Ndendabwera ndi video imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake muphunzirepo china chake. Akuluakulu, taonani video imeneyi. Akuluakulu, choyamba ndichi, pa dziko lapansi chimene chimafunika ndi kumvetsetsa, kugonja, komanso kuvomereza, osayiwala kuzichepetsa. Ukakwanisa kupanga master zinthu zimenezi, dziko lina lililonse ungathe kupita ndipo ukakhalako, ndipo wina aliyense kumene ukupitako adzakukonda. Mayiyu choyamba ndi womvetsetsa, chachiwiri ndi wozichepetsa, ndi wovomereza. Apapatu anamvetsetsa kuti anthuwa afuna kundibera, ndipo anavomereza kuti andibere ndibe nazo ntchito. Anagonja, nkana anthu aja anamubera ndipo anamusiya ndi moyo. Koma anakazi oti ndi osavomereza adakalimbana nawo, anakazi oti ndi osadekha bwezali ndi phuma. Zotsatira zake adakakuwa, adakampanga chipongwe, adakamupha. Zidakachitika zimenezi. Ndi anthu ena amaphedwa chifukwa chakuti safuna kuvomereza, si wodekha. Munthu ukakhala wodekha ndi wovomereza, china chilichonse chimatheka. Nkani ndi makamba nthawi zonse. Akuluakulu, ngati zinthu zikuvuta, osathamangira kupanga izi. Ingovomerezani apapa zavuta. Ngati Mulungu analemba kuti chinthu ichichi si chanu, sichizakhala chanu. Ngati Mulungu analemba kuti chinthu ichichi ndi chanu, palibe munthu amene angachitenge, chizakhala chako. Ngati apapa chisanzo, mayiyu Mulungu analemba kale kuti tsiku lakuti uzaberedwa, ndiye ukungoyenera kuvomereza. Mpaseni zimene afunazo, atenge azipita. Kuvomereza kugonja nthawi zina zake umakhala dolo. Kusavomereza kugonja nthawi zina zake umakhala opusa. Chisanzo apapa, mayiyu ndi dolo. Wina aliyense akamba za iyeyu chifukwa cha khalidwe limene anaonesa apapa. Akuluakulu, phunzirani china chake mu video imeneyi. Kwa anthuso amene muli ndi mfuti, choti muziwe ndichi, mukamayenda mfuti zanuzo osamazionetsa, chifukwa chakuti akubawa akaziwa kuti uli ndi mfuti, choyamba samangokubera, amakupha kaye kenako ndikukubera, chifukwa akudziwa kuti uli ndi mfuti, ungathe kuwaombera, ungathenso kuwapanga chipongwe. Ndi choyamba amakupanga kaye iwe chipongwe, kenako akubere. Akuluakulu, khalani ozichepetsa. Ngati muli ndi mfuti, kazizibisani osamazionesa kugulu.